Lai Student Association Aizawl nih Sport and Refreshment tlamtling tein an ngei. Mizoram khualipi Aizawl ah April thla nili ah khan Lai Student Association nih Sport le Refreshment nak cu Pachunga College cerhtual ah sunglawi ngai in an ngei tiah kan theih. Tutan an caan hmannak ah hin sianginn kai ti lomi hna zong nih an telpi ve hna. Aizawl um Lai siangngakchia hna cu phuli ah an i ṭhen i zuamnak phunphun an tuah hna tiah kan theih. Minung 250 hrawng an i tel kho tiah tawlreltu upa nih CCN chin ah a chim. Lai Student Association cu Mizoram Laimi siangngakchia bu ah bu ngan bik a si tiah kan theih. Tutan an caan hmanning kong ah Lai Student Association in Vice President H. Lian Cung Nung, CCN nih biaruahnak tawite kan ngeih. Rak zoh cio ve ding in kan in sawm hna. Keimah ka min caw Lydia Ram Thabor ka si. Pawng i a ṭhumi hi LSA hruaitu Vice President H. Lian Cung Nung a si le atu ah hin komhnak caan tawite kan vun nei ta lai. Nihin ni ah sport hi nan i nuam ngai le mah hihi zeitindah nan tuah mi a si? Nan tuah chan hna kha fiang tein kan chim law kan i lawm ngai hnga. Mei sport hi LSA Joint Headquarters Aizawl, Aizawl i Laifa ummi Cawngli ummi vialte kan min hna kan i thei lo, kan umnak hna kau zeitluk kan tuah hna hmanh kan i thei lo le kan i thei i kan i pawh le zual i zeimaw chiat ṭhat ton caan zongah makhei kan i theih zungzung khawhnak ding kan kum khat ah voi khat tuah siseh kan ti le nihin ni hin PUC ground ah Aizawl ah hin kan tuahnak a si. Nuamhnak pinah khin min hna, mui hna kan i hngalh ṭhan khawhnak ding kan tuahmi a si. A si ṭha tuk. Nihin ni ah hin member hi zeizat hrawng dah kal khawh kan kal khawh? Tu hin member hi 200 reng lo kan kal nain a lawi cangmi hna an um pah le tu in 150 program cu feel an um rih le a lawi cangmi hin 200 hrawng hna. Asile sport item ah hin zei le zei kha kan neih? A bawlung chuih football i pa ca kan ti le nu ca volleyball, ball bank kha si le cun nu le pa ca 100 meter race tlik siaknak um le cun a mix in fungte pek kan ti bantuk khan relay race kha ti ṭhan bak le eating competition pa ca kan tuah fawn. Cu vialte ngai tiang lang. Asile mah hihi LSA cu Lai Student Association cu va si ko le tangka hna hi zeitin thla nan neih dan, zei donation maw nan khon, nan i hlawhfa maw, zeitindah le fund financial lei pang hi nan neih dan a si? Tu kum ahcun kanmah kan i hlawhfa le voi thum kan i hlawhfa le paisa tampi pei cu a um lo nain a zuar hna, rose par hna kan zuar le nga hna pickle hna kan zuar le bantuk cun a cheu cu kan hmuh le a cheu hi kan pu kan minister Pu Singun Lian Cung nih football hna a kan cawk piak le cu pinah Dr. Dep Consultancy educational consultant nih hin in thongli na kan sponsor bak. Kum dang ah cun in donation i ti tawn a si nain tukum cu a donation tap lo deuh in kan ti le. Volleyball mipa tuna khel lai ding khel Asile LSA hi kum khat chungah hin voi zeizat hrawng dah activities hi nan neih khawh? Kum khat ah hin voi thum hna neih tawn le picnic le study tour, Number sport 10 pek, a pek fresher thei social ta hian. I thlan si hoi ko le. Tu kum ah kan neihmi cu fresher social kan neih le tlang rian voi li kan ṭuan le cun in tu ah sports voi khat kan neih. Cu vial cu tukum i kan neih rih mi si. Si a kan i lawm tuk. Thawngpang tha ten kan rak theih le nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Oh, hello.